זהו פיוט שנוהגים לקרות במוצאי שבתות שבין פורים לפסח לפני תפילת ערבית. Thank you.
ישם כצון משפחות. Amen.
ענם כי זרע ברוכי אדוני המה וצאצאם והיה תרם יקראו ואני אענה עוד אל מדברים ואני אשמע זהבו את עלי ירעו כאחד ואריך בקר יאכל תבן ונחש עפר לחמו לא יראו ולא ישחילו בכל הקודשי אמר אדוני ואני באדוני אצפה אוכילה ללא אשרי ישמעני אלוהי אל תשמחי אויבתי לי כי נפלתי קמתי כי אשב בחושך אדוני אורלי זעף אדוני עשה כי חטאתי לו אשר יריב ריבי ועשה משפטי יוציאני לאור ארץ נתקתו ותראה אויבתי ותחסה בושם האומר אליי היו אדוני אלוהי עיניי תראה אתה תהיה למרמס את חוצו יום לבנות גדרי יום ההוא ירחק חוף יום הוא ועדיך יבוא למיני אשור וערי מצו ולמיני מצו ועד נר וים מים הארץ לשממה על יושביה מפרש רעי עמך בשבטך צון נחלתך שוכני לבדד יער בתות קרמל ירעו בשן וגלעד אמי עולם כי מצאתך מארץ מצרים הרינו נפלאות ירעו גויים ויבושו מכל גבורתם ישימו יד על פה עובדם כחירה שלם ילחקו אפר כנחש כזוח על ארץ ירגזו ממסגרותם אל אדוני אלוהינו יפחדו ואלו ותשליר בצולות ים חלחלתם תיתן אמת ויעקב חסד אברהם אשר נשבעת לאבותינו מימיכם הנה ימים באים נאום אדוני וניגש חורש בקוצר ודורך ענבים במשה חזרה
ויטיפו הערים עסיס וכל הגבעות תתמו גגנם ושבתי את שבות עם ישראל ובנו ערים נשמות וישבו ונטעו חרמים ושתו את ינם ועשו בנות ואכלו ונטעתים על אדמתם ולא ינטשו עוד מעל אדמתם אשר נתתי להם אמר אדוני ומלך מלך ויסקיף ועשה משפט וצדקה בארץ בימיו תיוושע יהודה וישראל ישכון לבטח וזה שמו אשר יבחרו אדוני זכרו מנעו משמיע שלום מבשר טוב משמיע ישוע אומר לציון מלך אלוהיך כל צופייך נסו כל יחדיו הרננו כעין בעין יראו בשוב אדוני אדוני מלכנו, הוא יושיענו, כי מציון תצא תורה, עוד בא אדוני.